Раиса Сметанина нима республикаса стадионын воссис лыжероллернӧй трасса. Кузьтаыс сылӧн матӧ 6 километр. Сійӧс лӧсьӧдӧм могысь видзисны матӧ 34 миллион шайт. Кыдзи дасьтысьӧны сэн спортсменъяс, тӧдмаліс Юлия Момотова. Спортсменъяслӧн нималана места — Раиса Сметанина нима лызьӧн котралан республикаса стадион. Лыжероллернӧй туй тані медводз восьтісны 92-ӧд воын, а 2010-ӧд воын выльмӧдісны, паськӧдісны. Трасса важӧн нин эз туй тренировкаяслы, эз шогмы би, став асфальт вӧлі разьӧма. Прежде всего, покрытие. Медводз бур, мый туй эжӧд шыльыд. Тайӧ кӧлесаяслы лӧсьыд, и ӧдйӧджык верман мунны. Кор колян асфальтыс вӧлі, ми унаысь кустъяс сайӧ лэбзьылім. Сы вӧсна мый изъясыс пырисны роллеръясӧ. Выль туйлӧн кызта 4 сантиметр. Колян воясысь туй веркӧс ёна торъялӧн. Лыа пыдди гранитысь чир. Тайӧ вӧчӧ асфальт ёнджыкӧн, медым лёк поводдя, некутшӧм зэр ни лым эз пазьыны туй. Лыжероллерная трасса вообще прям. Колян воясысь трасса, дерт, бурджык лои. Ме то ӧні ветла, коклы сэтшӧм лӧсьыд, немтор эз мешайт. Я катался уже на лыжероллерах, да. Ме ветлі нин выль туйті, сэтшӧм ӧдйӧн артмис, тайӧ зэв бур трасса. Нӧшта тайӧн уджыс помась, би система важмис, колӧ выльмӧдны. Талун кежлӧ сійӧ лёк, выль светодиодъяс колӧны. Сы вӧсна локтан кадӧ лыжероллернӧй трасса ног кӧсйӧны вӧчны выль би да серпасавны ветлан пасъяс. Всё то время, которое сейчас трасса ремонтировалась. Пока трасса вӧчисны, ми котралім «Динамоӧн», но зэв сьӧкыд, уна челядя йӧз гуляйтӧны. Вӧліс быдсӧ неминуча, но бур, мый эз ыджыд шогӧдз во. Ме чайта, мый выль туй отсалас выль ордйысьӧмъясын. Спортсменъяс вермасны бурджыка дасьтысьны. Августын лоас пансьӧма биатлон да лызьӧн котралӧм кузя. Кӧсйысисны локны лыжероллеръясӧн уна ветлысь. Вермасьны кутасны ӧткодь позянлунъясӧн. Выль туйлӧн веркӧс оз сӧмын лёкысь видз, а нӧшта и сетас позянлун нуӧдны гожся кадӧ миян республикаын ордйысьӧмъяс вылыс тшупӧдын. А гашкӧ, и чужасны спортса выль кодзувъяс. Юлия Момотова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.